Hola, es está eh, lo he dicho correctamente. Sí, hola. Hola. Lamento que mi ucraniano no sea muy bueno. Es algo que tengo que perfeccionar. Belana, es una mujer ucraniana residente en España? ¿Me equivoco? No, yo estoy como solicitante de asilo. Bueno, vamos a ver un vídeo, un vídeo lamentable de cierta persona muy conocida últimamente. Uh, ah, mira, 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 mira. La primera... mira. Mira, mira. mira qué espectáculo más lamentable protagonizan. Con la policía, no conmigo. Ahí va ella. Ahí va. Bueno, primer incidente lo habéis visto vosotros mismos. Es una señora con una pancarta de Ucrania. Nadie la ha tocado de los nuestros. fue la manifestación de homenaje al Cito Rojo en el que estuvo Liu Xibaya, que es una eh, persona que ha estado rabiosamente a favor de Putin, ha defendido como poco justificado la invasión a Ucrania, todas las terribles consecuencias que hemos visto, bucha, las masacres en Mariupol, etcétera. Y vemos cómo en esta manifestación aparece Svetlana, aquí presente. Vemos cómo la agreden, la rompen un, una pancarta. Y vaya dice que es que ha venido aquí y ha roto ella una pancarta. La primera pregunta es, Svetlana, ¿cómo has visto todo esto? Me imagino que ha tenido que ser muy duro para ti todo el tema de la invasión y verlo desde, desde aquí, desde España. Yo tenía ca cartel con palabra, rusos, porque qué se estáis matando? Rusia atacó a Ucrania en 2014, pero lo hizo en secreto. Ella anexionó Crimea y parte de las dos regiones de Ucrania, pero se anunció oficialmente que no tiene relación con lo que está sucediendo y que de hecho es la voluntad de pueblo a la secesión de Ucrania. En julio de 2014, las Fuerzas Armadas de la Federación Rusa derribaron un avión civil de pasajeros. 777, propiedad de la compañía Malasia, matando a 298 personas. El avión sobrevoló las regiones de Ucrania ocupadas por Rusia. Inmediatamente Rusia ha declarado oficialmente que no tenía nada que ver con esta tragedia y que el avión fue derribado por las Fuerzas Armadas de Ucrania. Una investigación se llevó a cabo durante cuatro años y en mayo de en 2018, las autoridades de Austria y los Países Bajos acusó oficialmente a Rusia del accidente aéreo. Durante ocho años, Rusia trató de apoderarse militarmente de más territorio en Ucrania. Pero los soldados ucranianos contuvieron al enemigo ruso. La línea del frente tuvo lugar en la parte oriental de Ucrania, durante la cual murieron 14.000 soldados ucranianos. Al mismo tiempo, Putin declaró oficialmente que las Fuerzas Armadas de Ucrania son fascistas que atacaron las ciudades del este de Ucrania y mataron a sus civiles. Al mismo tiempo, los propagandistas de Kremlin en todos los países se volvieron muy activos y difundieron activamente información sobre las Fuerzas Armadas de Ucrania como fascistas y nazistas. El cinismo de Putin no tiene límites y hace exactamente 90 días, el 24 de febrero de 2022. Putin anunció que iniciaba una operación de desnazificación y que su objetivo era destruir las instalaciones militares de Ucrania. Pero toda Ucrania y todo el mundo vieron y siguen viendo con horror cómo Putin destruyó y destruye hospitales, jardines de infancia, teatros, museos, edificios residenciales arrasados hasta el suelo, matando masivamente a civiles en Ucrania soldados rusos cometiendo atrocidades contra la población civil, se comportan como bárbaros, como un ejército de demonios matan y torturan civilizados bombardean y queman casas, violan bebés y niños frente a sus madres pero los propagandistas de Putin, incluido Luis Sivaya, están tratando de convencer al mundo de que los nazis y los fascistas viven en Ucrania y que los rusos están siendo un benefactor al matar a los ucranianos. Se llaman a sí mismos los salvadores del mundo del nazismo, como si en 1945 salvaran al mundo del fascismo alemán y en 2022 estén salvando al mundo del nazismo ucraniano. Ahora yo, yo tengo este cartel, mira, volante Regimiento Inmortal. Y este Regimiento Inmortal tuvo lugar en, en España hace 15 días, cuando este señor me, me daba. Escribieron aquí en línea superior al lado de un 1945, fecha 2022. Analiza por qué estas dos fechas están una al lado de la otra. También abajo, en el anuncio, dice que Rusia salvó al mundo del nazismo en 1945. ¿Por qué no escriben la verdad? ¿Por qué no escriben que la Unión Soviética derrotó al nazismo en 1945? Y en la Unión Soviética había muchos pueblos diferentes, incluido el ucraniano. ¿Por qué no escriben que Estados Unidos ayudó a la Unión Soviética a derrotar a los invasores alemanes en 1945? ¿Por qué los rusos solo se presentan a sí mismos como los salvadores del mundo en 1945? Yo añadiría, de hecho, lo que hicieron fue, más que liberar Europa, fue someterla a ellos. Es decir, eh, derrotaron a los nazis de Polonia, por ejemplo, y implantaron su propio. <laughs> El comunismo que era peor. Exacto, su, su propio régimen dictatorial. Entonces, deliberadores no tienen absolutamente nada. En los últimos 90 días de una guerra rusa a gran escala en Ucrania, los rusos han cometido una gran cantidad de crímenes terribles. El mundo entero está tratando de influir en los rusos y detener su agresión. Imagínese por un momento cuánto dolor y pena experimentaron los ucranianos cuando vieron a sus asesinos marchar victoriosos por las calles de Madrid. ¡Gip, ¡Ura! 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 Seguimos! El gobierno español ha demostrado al mundo y a sus ciudadanos Y respeta la agresión rusa en Ucrania. Además, el pueblo ruso se le mostraron imágenes de que España apoya a Rusia y que España está de acuerdo con Rusia en que los nazis y los fascistas viven en Ucrania. Ahora será mucho más fácil para Putin convencer a los rusos de que se movilicen por completo y exterminen a los Ucranianos. La sensación real de que estos demonios han salido del infierno y están cometiendo crímenes impensables contra la humanidad. Todo el pueblo ucraniano ya no tiene lágrimas para llorar. Ucrania sufrió un gran dolor. El monstruo nos atacó y quiere tragar y matar. Realmente necesitamos ayuda. Los ucranianos tenemos derecho a la autodefensa. Entré en la columna de rusos y levanté un cartel sobre mi cabeza con la pregunta por qué nos estáis matando. Pero la policía me arrastró bruscamente fuera de allí y me detuvo.

difundir mentiras e incitación al odio contra ucranianos. Y necesitamos asistencia legal y de otro tipo en esto. Le pedimos que si alguien estaría de acuerdo en ayudarnos, nos haya escrito al correo este, questmnu. Vale. Perfecto. Mi única pregunta eh, era, pues, eso que opinases sobre eh, personas como Lucy Valla o como Rubén Gisbert, ¿no? eh, españoles que apoyan o justifican la invasión a Ucrania. Ellos son propagandistas de Kremlin y tienen mucho dinero de Kremlin. Ellos eh, tienen objetivo para sembrar una opinión que en Ucrania hay fascistas, nazistas. Ellos quieren que todo el mundo no daba apoyo a Ucrania y, y ellos Podían comernos con facilidad. Ellos okay. es muy peligroso y en todo el mundo hay mucho, muchas personas como Luciva, por ejemplo, Anatoly Shari. Por eso que habla mucho, mucho, mucho y siempre engaña, engaña, mucho, engaña. No podemos proteger nuestra tierra sin ayuda de todo el mundo. Necesitamos armas y Europa no tiene prisa para ayudarnos. Y muchos soldados, muchos nuestros padres y hermanos están muertos y es horrible.